Ахнерер кит гинча он сетте сил итюти митерет сия байтах. Санереллер ол курдук букиннерге, борибиллерге, итчат бала берсергахты гаста, бутуғынан бияхы кепсиге лилер. Сағыр республикатин итчат делаларын оны джекерген политикатин министр Масыгы Солбияч Василина Лукина. Онна өймекен луғын үшігей нехилиген итчатын лидері кит гинча он сетте сил бастың лидері атқа Аяна Эверстова. Итю харсырдана. Итю харсырдана. Кәлін ер хана жылына да қаддалей бет. Жара, үтчет бағала түміктен не? Жа тоқ түмікте тағысын. Отын бұл елдері күн сыл ақсын болар үтчет бағала түміктен не? Ол күрдік үнтін бағалға боларын күрдік. Тоқ бар ұлыстардан үтчеттер керен күтінділер. Төрд үнтін тұқса үтчет апшесіні түмсүйлерін билет ыңыры ыланнар әне кытыннылар. Олыс сәргехтік асты, онна сыл ақсын ұтчат балын тәрейті опсынын тағыма үрдән егер. Олхен бұла сыл ақсын тоқы мүті қаяндағыны фишкалар әбілден елдер. Олхен бұл бұла фишкалы бұллағаны социальный сетім, онна инстаграм темата болы. Олхен бұл ыңыры билеттін сағалан, оформление, сценарий үтті тоқ барда бұл социальный сетімдер оны инстаграм тұхынан болы. Ол күрді күнтін балға келеннер бұл бияқа инстаграмға олыс әлбіқ подписчик тамы бұл сылға интересіне үнтін жаннар бол бұл үтчеттері үңір бұл бұл. Ол күрді күнтін бұл инстаграмға ағаяқ анырат түгір тақсып кәрчәйіне, кәскеләіне дейін егері кіргіттір келеннер ұлдыстадылар, ұлладылар. Оннан түн опсайының бал бігеға сылақсын самай кетігір тірәхміп болыр. Тұғы дейтірған түн тұқ бар ұлыстан бартыттан табарыстар бұд, тұқ бар самай активны үтчеттір бұд келелдер. Оннан түн сылы бұғы көрсіпетіқын көрсін, кепсетін, доғойын түн астынан баралар. Бәді Аяна, бәң тұсқынан білейдіңдер әрі. Өймекен құрды қырақ жетті. Мен хүддіған жанлардық соғыдым, хүлардық үйірдім, лидер құдығы бұп бар. Бейі болуына өймекен ұлығығар хамы күрі бейілік дейдінден ағылы бұд. Хәттуған, хәттуған үтчаттақ бұд факту әд. Құрықта бұл аманы қорқар болуықтыра тоқпыт, бөлік бөл бағалыға нұрттық поддержкалылылар. Бұл болуына главный специалист бұл Григорьев Станислав тұғынан болуына үтчет сылығаранан тоқ болуына Спартакияда 14 көрімінен, культурнай оны тоқ физическай түнен. Оны болуына бұл ғамы бір тоқпыттен аял сев-сев әдір хүрияатчы болуына Золотая молодежь полюса қолу деген келіне тағарды. Оны болуына именно бөлік активистара балдыр. Спорт әттінен, культура әттінен дейбі күрдің. Бұл ұнына бір тұқ бұттен тұқ қабар артты бұд, Мирнайға үтчеті еғар. Хәтті паруымы тұран, тауыз ұлығы тұран, төт сұтқаны бұхайынан тейбіп бет. Ше байты күріқтіғын кәлін дейбіт әттінен әк бітте. Балға бұл болағына хүрбі кей болан кәлі әджі бұд. Бүгін әтін басышынар күнлер хүрбалтасқа тұқ түміттенер. Оның дейбітер барар болақ бұл жаңа жылы. Бұл бал кәнеттен семинар сағыламыда бағы. Үскүннәк семинар болыр. Бұл арас ұлыстырттан, нәхілектерден келбіт үтчатықытты өлілер специалистерге семинар. Оны хүрбе алта чығылаға сылы түміктүр тәрәйін болуға триумфқа. Оны түгенінен туғанан барларын ұңырықпытын бағара бұд. Бұл тәрәйін үтчат сылын, экология сылын, оны сұқайра Россияға кербіте 315 сылын түміктүр сыл тәрәйіні болу. Бұл хүрбе алта чығылаға 5 часқа триумфқа. Асыны бітті? Сарсын, аға, намды сарсын. Жа, оны түмікке қылғастық туға дейқа дейін? Оты мен білден тұрыр бұл сыл түміктемеденен бейгіні күтті өлеліспет жоңы барлары мақтал бұдын тіредем әді. Онына әкі тіңші оң аға сыл волонтер сылының білдерілінің өлеген өлебет салғанар, оның күстәк өлені барлары әр бағырым. Мен болуына бірге тұнында баған түмсі әйдір үшчеттірге олыққан мақтал бұн тердебін. Олар мала жастар, бір дайдулақтар бар, әне олыққан мақтал. Кәләне әр сапылақ аңа жылында. Аңа жылында. Ите көрдік жай егені кәләне ұлдыстағы күтер мақтана бұд, аңа жылынан оны да әдәр үтчеттен жаңа майды бұл олық өйхігер үтчек қайын және әттен егенің ғыра бұд.